Hey yo tout le monde, j'espère que vous allez bien, moi ça va nickel, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Fortnite Battle Royale Challenge. Bah c'est pas Battle Royale Challenge mais ça sera un challenge aujourd'hui. C'est d'attraper des armes avec une canne à pêche ou un harpon. C'est-à-dire que j'ai pas le droit de récupérer les armes dans les villes. Donc voilà, j'ai pas le droit. Donc en gros il faudra que je joue genre un coin de pêche et j'attrape les poissons. Donc voilà. Donc là, n'hésitez pas à mettre un gros pouce bleu et à vous abonner sur ce. On se retrouve dans le lobby. Donc voilà les gars, là on est dans le lobby. Je sais même plus si ça s'appelle un lobby. Oh, stylé. Donc voilà, on va aller à un coin de pêche. En vrai, je pense qu'on sera tranquille là-bas. Je sais pas. Donc là, on se retrouve dans le bus. De toute façon, il va commencer le bus dans 4 secondes. 3, 2, 1. Allez, go. Sans plus tarder, on va arriver dans la ville. Donc voilà les gars, là on vient d'atterrir dans l'endroit où je voulais y aller. Ce coffre il y est tout le temps. Donc les constructions, bien sûr j'ai le droit, ça j'ai pas le droit, ça j'ai pas le droit. Bah go chercher une canne à... En vrai je le prends juste pour le build ou les balles, vous voyez. Ça j'ai pas le droit. Bah les trucs là j'ai pas le droit. En gros, en fait j'ai rien à part la canne à pêche, donc voilà. Ici, elle est là. Ici, elle est là. Harpon. Je voulais un harpon, mais voilà. Donc on va pêcher, on aura quoi en premier? J'espère pas qu'on ait beaucoup de poissons parce que je veux des armes, genre un pompe, tu vois. Ok, s'il veut pas l'accepter aussi, ça sera difficile. Pourquoi il veut pas l'accepter? Ah, ouais, je vais faire quoi avec ça? Donc voilà, après 10 ans d'essayage, je vais vous montrer mon stuff dans 3, 2, 1. Donc voilà ce que j'ai réussi à avoir. Donc j'ai réussi à avoir un fusil à pompe automatique, un fusil de tireur d'élite, des balles, des constructions. Donc voilà, je vais tout ramasser parce que c'est très important, surtout le pompe. Donc ça voilà. J'ai galéré, j'ai fait au moins tout le taureau du lac et tout. Hein. C'était long. Allez, à poisson. Oh, on me tire dessus. Quoi? Bon alors là mon gars. Wesh. Wesh. Il est où? Si je le plage, les gars, vous likez tous la vidéo. Oh ouais, j'ai même pas le droit de prendre son pompe et tout. Oh, c'est un bon pompe. Donc voilà, vous devez liker tous la vidéo parce que je l'ai tué à la pioche. Donc voilà. Donc il était nul, mais voilà quoi. Donc là, on se retrouve avec des ennemis. Allez, hop. Allez. Donc voilà, oh mince, la caméra. Donc voilà les gars, j'ai réussi à trouver un. Non, toi je veux pas te rater mon petit coco. Oh les gars, j'ai réussi à l'avoir. Et les gars, je suis cheaté. Oh non, je vais ramasser juste ces balles et ces construits, mais les gars, j'ai plus de balles de pompe. Est-ce que t'avais des balles de pompe? Harpon, harpon, j'ai le droit de prendre. Ça fait partie de canne à pêche. Par contre, il est où le mec là? Quoi tu veux? T'es où? Je t'attends là maintenant. Oh les gars, j'ai fait 1 kill à la pioche, 1 kill au harpon. Au bon. Oh merde, j'ai même pas le droit. Donc là les gars, on se retrouve avec des ennemis. Oh, c'est quoi ça? J'ai fait ça les gars, ça m'a procuré... Quoi? Hein? Les gars, je vous jure que j'étais là. J'ai fait ça, genre, il y avait genre ça, le commencement de truc. J'ai fait ça, et hop, d'un coup, il m'a téléporté à un sniper. Non, attends, j'y crois pas.
Est-ce que je le prends? En vrai, je sais pas. Eh les gars, on va dire que ça compte pour la vidéo. Et les gars, j'ai pas triché. Voilà, voilà. Oh, c'est un fou. Oh, toutes les armes qu'il y avait. En vrai, cette arme, j'aime pas trop. En vrai, cette arme. Oh, il y avait quand même une femme. Donc voilà, j'ai pas le droit d'y prendre le kit. J'ai pas le droit de prendre. En gros, j'ai pas le droit du tout. Donc là, les gars, on se retrouve en top 20. Let's go. Voilà, les gars, là, je suis dans la ville. Je bégaye. Donc voilà, je suis dans la ville. J'ai toujours pas réussi à m'attraper une arme au harpon ou à la canne à pêche. Mais tout à l'heure, il y avait un gros bug. Genre, l'arme, elle était dans l'eau. J'ai même pas encore tiré que l'arme elle était déjà TP, donc je sais pas si c'est un bug, je sais pas s'il faut, je sais pas, après on va pas faire tout ça pour moi. Après je suis bien content pour la vidéo, genre les armes de soin là que j'ai même pas le droit de prendre, les balles oui. Donc voilà, en gros si je fais exprès de, si je fais pas exprès de prendre une arme, ou genre si je pense au kit de soin, bah je suis obligé de quitter la game et la vidéo s'arrête. Donc voilà, là on va se retrouver en fight. Allez, c'est parti. Donc voilà les gars, là je suis dans un bus, j'ai trop peur de me faire tuer, j'ai même pas d'air ou quoi, j'ai qu'un pompe, un harpon. Donc je crois que ma game elle va finir comme ça à force. Donc voilà. Donc j'espère quand même, en gros je veux faire des kills pour avoir du stuff, mais je peux pas récupérer le stuff. J'entends tirer, en gros je vais tuer pour avoir des balles ou des construits parce que... Voilà. On me tire au camion. Ouais, je sais pas si je vais survivre. Quoi? Viens ici. Alors toi, t'es mort. Évite de faire ton camion sans moi. Hop. Eh les gars, les couronnes, j'ai le droit. Le pompe qu'il y avait et tout. Il me saoulait avec son camion. Oh, le soin, j'ai même pas le droit de le prendre. Oh là là. Donc là, les gars, on va se retrouver en top 5. Allez, c'est parti. Donc voilà, les gars, là, je suis dans une box, j'ai trop peur. J'ai réussi à me procurer un truc parce que c'est pas une arme. En gros, je viens de regarder dans, bah, dans le site Epic Game et ça, ce n'est pas une arme. Du coup, j'ai le droit de récupérer. Ok, c'était récupéré dans l'eau avec une canne à pêche, sauf que ça, j'ai le droit vu que ce n'est pas une arme. Donc voilà. Donc je sais pas, votre avis, donnez-moi votre avis. Donc voilà. En vrai, j'ai envie de faire top 1. Donc ça, j'ai le droit. Ça va me sauver beaucoup la vie. Mais je pense qu'après, je pourrai plus attraper d'armes et tout. Oh, c'est un geyser. Quoi? Le laser qui m'a mis, les gars. Les gars, c'est ma dernière chance. Il est là-bas. En vrai, je vous prends mon nuage. Pourquoi il s'est désactivé? Oh mince. Il y a mon frère à côté, il stresse aussi, je pense. Même si c'est pas sa game, il stresse parce qu'il a envie de faire. Il a envie que je fasse top 1. Allez, désir là. Je stresse, les gars. J'ai même plus de soin quoi. Ah ouais, c'est là-bas. Non, c'est pas là-bas. C'est là. C'est à côté. Il n'y a pas genre un petit lac ou quoi là. Oh non, c'est chaud quand même. Ah, les champignons, j'ai le droit de monter dessus au cas où. Hein. C'est pas une arme, ça.
Les balles, j'ai le droit. Moi, de toute façon, je peux même plus la récup. En vrai, c'est chaud, les gars. Je crois que je vais camper et je vais rester là. Donc, les gars, je vais vous montrer au top 3. Donc, les gars, là, j'ai trop peur. Je suis en stress, les gars, pour le top 1. Oh, je suis en stress, là, total. Oh, je galère à edit maintenant. Oh, j'arrive plus à edit. Je suis en stress pour le top 1 parce que ce top 1, en vrai, je sais pas si je mérite. Non, il est pas moi. Mon petit coco, j'arrive. Je t'attends la tyrolienne. Oh, j'ai failli me prendre des coups de zone. Oh, ça m'attaque là sur ma droite. Je sais pas si on me voit. Je suis un sniper, on me voit. C'est pas sur toi. Merci. Oh, j'ai plus de construire. Oh, désolé les gars, je suis une grosse tapette. Là, je vais couper 2 secondes juste parce que je suis en stress. Je m'en fous, je prends du sous un coup. Non, je vais pas la prendre. J'étais juste dans la box et là il m'a tué. Oh non. Donc j'espère que cette vidéo vous sera plu. Sur ce, n'hésitez pas à liker, vous abonner. Et donc sur ce, ciao, à la prochaine vidéo.